Hiche kana bol, hitia kana um, hitia kana sei hi kakisih lheh jenge ti hi kahinkhoa kanei poi. Pathen kathangvah in ahi. Korea kache chun Ojapi Esther kiti kana um in. Ama chun, "What is the greatest fear in your life?" Nahinkhoa nakichat pen kha ipi ham tin eidong. Ken kasei in, kahinkhoa kakichat pen hi kisih kiti pa hi, regret kiti pa hi kakichat pen kati. Aman wonderful. Nahinkhoa hi losamna kiti nanei kha lou, ati. Losamna kiti kanei ngai lou. Ahivangin losamna kanei jeh a ipi jeh a kakisih. Tekah khat in class 10 kasim chun ka fail in ahi. Hiche ka fail chu kei ding kisihna ding kanei poi. Ipi jeh inem? Kajo chan a kathei top soh a lekha kasim a ka fail. Hiche val a ken bol be ji ding jong kahe. Kathaset jeh a lekha kasim nom lou jeh a fail vang le kakisih kati ding ahi. Hiche chu hipon, kajo chan a kabol a fail kahi jeh a kakisih poi kati. Hijeh a chu khonung teng le, adeh deh nupi upa hung hi nung teng le, kakisih tave kiti thucheng hi khangthah ho kamsunga hung gin ding hi pohnat um kasah tah, chuteng le lainat um kasah tah thucheng khat ahi. Hijeh chun tuni lha in chate hung lolhing ho koma kasei nom chu, khonung teng le kakisih tave kiti hi nakam uva asoh louna dingin thil thum kaseipeh nom ahi. Number 1 na chu ahile, Matthew bung 6 chang 33. Hiche lai chu ivet na ahile, Pathen lekhabun hitin asei. Ahivangin amasatah in ama gam le achonphatna hol masa. Chuteng le hichengse jong chu nakipeh be ding ahi, ati. Hiche meaning chu ipi ham iti ahile, ama lenggam kiti hi leiset lenggam kiseina ahipoi. Pathen in alenggam ati pa hi ilungthim pao asei. Nalungthim u hi Pathen lenggam ahi. Hiche lenggam sunga chun Pakai Jesu Christa hi lengin tung uvin lang, ama thu thu chun nung leu chun, tahsa dinga nahon nangaichatna tama nahin peh ding ahi, ati. Senvon langa nungah pon khom them khat aum. Hoipi akhom akhom in. Hiche ho lah a hoi mama khat special in khat akhom. Hichu jinei nia kiken dinga akhom. Ahile midang hon hiche chu adeicha uvin, sum napeh beng kating hiche pa hi nei kichohsah, ati. Ahivang ama nom poi. Nommo sa hih uvin, hiche vang hi kajinei ni le kiken dinga kakikhom ahi, joh dinga kakhom ahipoi. Iti ajol uva ama nom poi. Ahivang gollhang khat hi aching. Aphoipi chu don angaipoi, ati. Akhongnu jong chu ahin hel tan. Akhongnu toh ahung kilungset in, ahung kingai in. Ahile kicheng dinga ahung um phat in, amanu chu aji dingin agapui tauve. Ahin pui niu chun, hiche nungah nu jong chu ama a ahitai. Chule mi tamtah in choh dinga agot khoipi jong chu ana nom lou ahi. Hiche pasal pa chu siki jong leu louvin, akhoipi jong chu ama chen than ahi, ati chu. Hichu ipi ham iti ahile, a formula thil jouse kiti hi formula anei soh kei. Ni le ni i um ahile nga ahi kiti, kisuhsah teitei jongle hithei. Hiche banga hi mihem hinkhoa kisih louna beh dinga amasapen step number 1 chu Pathen hi ihinkho lailunga lenga tun angai je. Ama thu thua nun angai je. Pathen hi phoipi khongpa chu ahi, khongnu chu ahi. Chule mi tamtah hin akhongnu chu don louvin, aphoipi joh adei. Chutobang chun tunin mi tamtah in, chihna le hetna hung kondohna pa, chihna le hetna neipa, Pathen chu don louvin, achihna le themna pa chu hahpui in aboipi. Colossia bung 2 chang 3 chu ivetna hile, chihna le hetna bou jouse Pakai a kisel ahi. Pathen a ibou hi chihna le hetna. Hiche chihna le hetna Pathen a kisel pa hi, aneipa lung ito teng u chule, hiche hi eiho chan dinga Pathen in a-it lou hel ahi, ti pa hi chate naote hon sumil. Pathen thu lekha simkhom u. Lalngaisang, Doctor Lalngaisang kiti pa hi, chaga meithai cha hi apa aneo a thi ahitai. Ama hin tua kasei bangin Pathen hi number one na akoi. Ama history asim, aseinau hi kalungthim atong khat. Lekha asim teng hile, lekha asim masangin Pathen henga taona mangin, taona man jou tengle Bible hi pung khat asimin, pung khat asim chai teng chule ama subject na lut jin ati. Hiche chu Pathen thu lekha simkhom, Pathen mun masapen ape. Hitia chu Pathen mun masapen ape tah jeh in, meithai cha khat hijongle, doctor khat ahung hi in, tuni hin international speaker khat hin ahung pang tan. Hichu aneipa, chihna le hetna neipa toh akijol tah jeh in, loi le gol a um tah jeh in, Pathen chun hiche chihna le hetna chu ama apeh phat in, hiche chihna le thepna pa jong vannoi a kon thei ahi. Hichun labolpan asei, Pakai Lhagao a kon lou chihna le lalna themna, lunggil a hung pah ding nge hi setna gal len a chu um ahitai. Pathen apan lou ahile, tahsa mihem kihabolna lama chihna le themna kidel ho hi setna gal len a soh thei e. Hichun lekha ha sim in sim Pathen number one na koi. Pathen he ho, kabol khel e ti lam jong kahe khapoi. Pathen ngailu hon kakisih e ti lam jong ken kahe khapoi. Hichun Pathen hi nahinna uva number one a nakoi poupou uva ahile, nahinkho uva kakisih tave ti uva nasei diu katahsan. Hichu khatna kasei nom. Ani channa kitna, kisih louna beh ding khat kit chu ipi ham tile, Ephesi bung 6 chang 1 chang 2 na. Chate ho, Pakai a nanu napau thu hung in, hichu chondih ahi. Nanu napa jabol in, naphatthei a leiset chunga nahinkho asotna ding ahi. Chate a dinga nu le pa dinga imopoh nau lenpen tah chu nu le pa thungai, thunun ahi. Mopohna lenpen anina jong nu le pa thunun ahi. Mopohna lenpen athumna jong nu le pa thunun. Chate a dinga nu le pa thunun sanga mopohna len ja ding adang aumpon ahi. Chule hetmil lou ding khat chu ipi ham tia ahile, mihem khat in kanu le kapa hi athulhona kana nun jeh in, kakisih behseh jenge, kabolkhel behseh tai tia kisihna thu sei hi um jongle jakhat lah khat val um dingin katahsan. Aum kha ta jongle hitobang minu mipa chu hetna lhahsam jeh hi nalai ding. Koimachan anu apa in achate angailut tobanga angailu ding leiset chunga midang aumpoi. Pathen tailou. Pathen number one ahin, ani channa eingailu pen in chu nu le pa. Hiche jeh chun nu le pa thunun, nu le pa jabol, chapang kiti hi lolhinna thu hiche chu ahi. Pathen phattheibohna kiti hi aumsa. Ahivangin aumsa hijongle, hiche phattheibohna pa chu eima koma hung lonlut theina dinga chu nala twilam kilailut angai. Hiche twilam chu ipi ham itile nu le pa thunun. Ichan geiya nu le pa thu a inun diu ham iti thina chan geiya i mun. Ven, Isaac kiti pa chu. Apa thua chu ichan geiya na nung am iti ahile, thina chan geiya nung. Moria mol a lhun lhun in apan khauvin akan. He pa, ibola nei kan ham ati poi. Maicham chunga tha dingin, go dingin ajam kit. He pa, ibola nei tha got ham tin jong chan khat jong asei. Hichun ama kilamin cheng alamin sat dinga got lai tah in chunglanga konin aw hung ging. Abraham, Abraham, boipu chunga chun nakhut lha hih. Ajeh chu nangman keima nei tahsan mong mong e ti ken kahe chen tai, ati. Achapa khelin kelngoi khat Pathen in ahin pe. Achapa chu huhdoh in ana um. Mihem vet dingin Abraham in achapa chu athat poi. Pathen record na vang chu Abraham in achapa chu atha a kisim ahitai. Thina chan geiya Isaac kiti pa hi question neo khat jong neilouva, apa thua ana nung ahi. Ve, Isaac kiti pa hi khonunga dinmun hita. Genesis bung 26 chang 24 chu ivet na hi, Pathen in ahung vil in, phatthei kaboh ding nahi ti thutep ahung nei tai. Hichan geiya phatthei boh achanna chu apa thua anun. Hichu nu le pa thunun kiti kisihna ding ahi. Hah lheh jongle thina chan geiya nung ding. Paite pastor khat in asei. Abraham in achapa atha got ngam jeng hi, ken kidang kasa poi. Ken kidang kasa chu achapa Isaac. Apan akan lai jong, he pa, ibola nei kan ham tilou. Thinglom chunga ajam lai jong, he pa, ibola nei jam ham tilou. Chemal a sat dinga agot lai tah in, he pa, nei sat hih tile kilom tai. Chuche jong chan khat jong asei poi. Thip nge nge in apa thi dingin akipe ngam. Hiche kagel a hi kidang kasa. Tulai hile, Moria mol a vutvai khun. Hichan geiya chapa thua ana nung ahi. Ahivangin akisih poi, blessing phatthei bohna chan. Nahon jong, nu le pa thunun kiti sum in. Nu le pa phatna, nu le pa gentheina, nu le pa ngailutna sum in chapang kiti chu blessing chang lou. Chuvang hi hangsan tah a kasei. Hichu lolhinna nikho teng le ken kamel chih jing kei ji ti hi. Successful candidate pa candidate nu chu houlimna te ji. Kangaina thupi pen a ken kangainom pen tah thuchan. Tunia kalolhinna hi number one Pathen ahi. Ani channa kanu le kapa jal ahi. Kanu le kapa chunga kakipah e, tia hin seidoh thei ho hi miching a kakoi, mi nasa kakoi. Chule hitobang thucheng hi ahung gin ahile kei kathoh jou ji poi. Kana mol ti ham khat a kanu ding. Hichun chate ho nu le pa, eingailu pen teni, itobang in hah jongle, nu le pa thua nun kiti kisihna ding lou ahi. Nanun lai sea chu phatthei bohna twi lam chu nakilah lou ahitai. Nu le pa mitlhi lonsah, nu le pa kasah, nu le pa thunun lou kiti chu Pathen a kona phatthei bohna lampi chu akitin tan tina ahi. Hiche ni channa nasuhmil lou diu katem nom u ahi. Thumna le chaina a kasei nom chu, Proverb bung 10 chang 8na chu isim a ahile, vannoiya dinga miching pen a Bible in record ana bol Solomon in hitin asei. Sana dangka nakilah sang uvin, kahilna joh kisang. Sana lhentum sangin jong hetna joh kisang, ati. ana hethem mama jing, hetna kiti hi ichan geiya manlu hitam. Hetna kiti hi ichan geiya mantam tam ti Solomon in ahe. Leiset chunga nadei pen tahtah te theilou hel beh chu chihna le hetna ahi, ati. Adih. Hoi kasa lheh in. Tunin mi khat chun bol thei lheh in lang, hao lheh in lang. Hiche va hin building asong, asong, 40, 50 kam hen lang hijong. Nikho khat teng le, phat le nikho khat lou teng le, a building 40, 50 chu imacha hin gel lou nikho um ding. Adalhah nom na phat um ding. Kakisih tave, ati phat um ding. Ahivangin lekha thema chihna le hetna sangtah nei ho chu hoilai mun a um jongle adalhah na ding mun um talou. Achena mun tina hichepa chu akipoh ding. Hichu ama dinga mun sema pang. Hiche jeh chun chihna le hetna kiti hi athupi mama jeng. Hiche muna dinga hi hasima sim ngai. Ipauvin ahin sei tah ma. Chihna hetna kiti chu mohseh a vana kona hung mo kit le, mi akieng bol, ahasim hon anei. Ningkum a class 10, 12 exam na result suna newspaper a topper ho interview abolna paper chu kachet lhan kakoi. Khatnu in adonbutna asei chu, nikhat na pung ijat jat lekha nasim a, tia adohna. Aman adonbutna chun pung 8 kasim e. Nikhat na pung 8 lekha kasim. Idang. Hiche ho loi chu athep lou le koi thei. Akilodoh tho mong mong. Hia chu lekha kiti hi certificate delna lekha sim ding hitalou. Ahilouleh service muna dinga lekha sim ding. Thepna ding mong mong a sim ngai ding. Athem dingin service kiti ahah poi. Mi athem ho hin service ahi ahilou. Ni le thum cheng ajihdoh uvin. Hoiche pen kalah ding ham tia lungdong. Hichu mi them ho. Hia chu athem lou ho chu service chu anga gim adoh in kili jongle hithei dih lou. Hia chu thepna dinga lekha sim. Ajeh a ipauvin ahin sei chu, kei kalungthim a toh. Exam ahung nei tengle, kot kikha khum a, mitsen leuva jan khovah vah lekha sim ho hi, hiche lekha sim rule hilou. Lekha sim kiti hi, ahung kipatna patna sim ding, thepna ding mong mong a sim ding, i lesson pa chu ipi ham ti het ngai. Chu chu phatecha hung kisim chai teng chule, exam ahung kipatna patna hi nomtah lupna kisem a, thelnga le sena lup ding hi. Hiche vakhu kiembolna kisuhgim ngai talou. Hichu lekha sim. India mi khat, Kolte khat, Japan mi khat, England a lekha asim khom lhon u, atin. Japan pa hin time la hoitah in akisem in lekha asim, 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 asim jeng in. India mi pa hin lekha asim pon. Mun tina sightseeing ache. Ahile, exam na ding lhakhat ahung vat tah hin, India mi pa hin kot akisun kam a, jan khovah deh din lekha asim, mitsen levin asim. Japan pa ahile, exam na ding hung nei phat in, nomtah in akichol ta. Jinga hi exam nikho ding hita. Aloipa Japan pa hi India aloipa koma chun achen, Golpa, kei tunia inlam che ding kahitai. Nangin hoitah in hin bol tan, ati. Chibai gabol e, ati chu. India mipa hin alung adong tan ahi. Angol nahi ham? Tunia exam kipan dinga ina kache ding ahi, ati. Ipi nasei na? Alhangvei khat. Japan pan adon. Olpa, kei dingin exam adorkar. Ken kadei hi hetna bou kadei ahi. Kahet dinga lom jouse kahetna kachai ta. Hiche jeh a chu in a che ding kati. Certificate kei ima ding kati. Atin in langa kiche tai. Lekha sim dan, concept kibah lou dan. Japan pa hin hetna dinga sim, India mipa hin certificate adei. Hia chu certificate del ho chu lolhing lou. Hetna del ho chu lolhing. Chule igam uva i concept u alhangpi hi kavetna hi. Service bolna dinga lekha sim akitam thei. Ahivangin naote ho, hiche concept pa hi ladoh uvin, thepna ding joh in sim. Ipi a kasei ham, ipi a hi. Miu khat hi, MA first class a hin chai khat hi, sakol farm bol. MA chai chai. Mihon kidang sa. Talom lom, MA first class a chai a. Government service khat nakihol a, government job khat nakihol a, officer khat nahi a. Ipi dinga hiche sakol farm pen tah nabol, tia mihon nadoh uva. Aman, government service kabol nom ahile, ipi khoh tah a chu genthei tah a lekha kasim. Job, government job kiti chu nahon thupi tah a nagel u. Job kiti chu just obey your boss tina ahi. Achunga pa thu thunung in. Kachunga thunei ding kahol le hoiya ha ding ham. Ken lekha genthei tah a kasim, Pathen tailou kachunga thunei ding. Achu chamlhat tah a nom tah a kivah dinga lekha kasim ahi. Kalekha thep a chu tua hi kabol ahi. Hiche concept pa chu kinei cheh hen la lekha kisim le na, natoh ding kiti chu hah lou. Hia chu lekha hi ha sim in sim in a, thepna ding mong mong a sim. Ti pa chu kasei. Tuni chan gei in lekha kana ha sim behseh, kathem behseh, ade kabol khel tai kiti kiya. Kiti tan ka lekha thep kiti kiya kha. Hia chu nakisih louna beh ding a thil thum chu kasei. Number 1, Pathen. Number 2, nu le pa thum. Number 3, lekha ha sim. Hicheng thum hi phatah a nachepi uva, khonung teng le kakisih ti vang nakam uva suh lou ding ahi ti hi Pakai mina kasei nom ahi. Hicheng chu hihen lang Pathen in athu seidoh khamkham u bonchauva dingin phattheiboh hen lang. Nangho a dingin keiman taona hin nei ing kati, hilang ahin. Hung kivui lou le. Kiva hin. Mipi ho jong, ajou teng le tao khom diu chu ahi uvin, keiman atum beh amaho dingin tao khom diu kati. Ngailutna sangpen a eingailu uva hing jing ka Pau ngaitah mai ka Pathen. Nalungsetna le nakhotona jal in Pakai, kakipa nikho teng u jongle, kalolhin niu jongle, kalosam niu jongle, He Pa, tia kou ding nang kanei u hi kavang u aphalheh jengin, hijeh chun namin loupi sangtah in kahin thangvah e. Tunin jong Pakai, ma-anga hung ding naote ho hi class 10, chuteng le 12 exam abolnauva, nangin chihna le hetna napeh a, lolhinna loupi tah nahin chansah a, tuni lhah a nangma thangvahna pethei a neikoi jeh un nakom kipa thu kasei in ahi. Ka Pau Pathen, lungsetna le khotona ading maban nei nalai ahiuve. Tunia lolhinna pau hi kelbi khat, keldoh ahi nalai bou ahi. Maban a chena diu lampi sangtah um nalai. Hijeh chun ahung lhung ding ahinkho uva, alekha simnau, education nau, career ahin neina ding uva, Pakai Pathen nangin nalekhabu thenga kahin simdoh tah bang ma bang uva hi, amasapen tah, amun masapen nangma napeh uva, leiset chunga hin ngai ding le dei ding ijat um jongle, ngailutna sangpen nangma napeh jing theina ding uvin, lhagao lam mitha napeh jing in tia katao kit ahi. Ani channa kit na Pakai, nalekhabu thengin eitepeh uve. Nu le pa thunun, nu le pa jabol hi damtheina ahi, hinkho sotna ahi, phattheiboh channa ahi, atin ahi. Tuni chan gei nu le pa thu ngai, nu le pa thunun ho kakisih e ti asei ngai pouve. Hichun hilai muna hung ding naote ho jong Pakai, hah hen lang nom jongle, nu le pa thunun chate hithei ngai dingin nangin phattheiboh in tia katao ahi. Tengle Pakai, nalekhabu theng Proverb bung 10 chang 8 na kavet uva ahile, Solomon vannoiya miching penpan ana seijin ahi. Dangka nakilah sang uvin kahilna joh kisan uvin, sana lhentum sangin hetna joh kisan uvin, ana tin ahi. Leiset chunga hin kadei pena kagel ho sanga mantam chu chihna le hetna ahi. Hichun chihna le hetna delnauva Pakai, nangin navan chihna kikoppi inlang, chule hiche amu theina ding uvin jong Pakai, amaho jong hatah a gunchu tah a pan alah thei chehna ding uvin suhat jingin tia Pakai nakoma kataopeh ahi. Hiche ho jouse a dinga hin Pakai, maicham hung kilui jin. Hiche maicham hung kilui doh jong hi ginnamtui tah banga nasana, chate a dinga lolhinna, chate a dinga mabana kalson bena, phattheiboh channa maicham a neisanpeh ding uvin nakhut a kataona ahi. Loupina channa nangma changin lang, kataonau phattheiboh in tia, hicheng dinga chu thisan thengtah eichadoh Jesu mina nakoma kathum ahi. Amen.